Dilatan Naisip. Nak taluk dia duit mo dia kau dah ha. Tidak di kampung laki dia, tidak di kampung pulang kampung ada yang kepaisan tandang. Ibu di sekolah kan menghilang lo dia melihat ikolo nak ada nak para saya ni duit ko mo delen. Aduh le dah. Ko karajoy, ko kari karajon lo. Lelaki nak mau menolong lo aden, kedua lah ni rumah ko. Ola singgola kamu lo luko. Ha? Kapalo din ka mangujujuang kayu lo lai. Kayu nak kena jujuang lai. Ko taka kalau nak dicari kayu ko taka nak lo ka mata do balanya. Dape anak bujang dape dia bujang nak do nak menolong. La tata ngok dia bantu ko ko. Wa amalang bana nasib dia bantu ko ko. Nak dari ketek nak kepada side dia do bala. Aki kepaluan tu ko. Tok murang anak pi ko. Ah. Tak yo ko dah. Alamat siap petek. Biar lari tolong akai. Tak ada petek. Indak di kampung laki, indak di kampung surang. Nani duit kamar saya jo. Nan orang iri jo kawak tu tapon nan sakit hati nan bingit-bingit jo kawak. Bala me orang sana di kampung betul itulah. Kalau awak kini petek nak, kalau polo di kampung petek ya. Kalau indak ba pitih awak kuah. Ndak do pandang sabalah mata orang kawak. Cuba ba pitih. Du sanak den. Ha? Bako den, netek den, nama den. Itu di mana ndak di kampung nah. Di ma tampe, di ma bantu itu. Dah tentunya cari piti ko payah lah bantu ko mangake-ngake dari pagi sampai tengah hari. Malam ko ka bakar rajolo mambuet lo samba untuk laki leh. Ko anak lo leh. Petek manga petek lo makan. Kalau dia ge ante leh. Ante yo lo cilako. Ante! Agi lo petek makan beko pai lo petek dari rumah ko leh. Ndak ode ko duit orang sang siria aja kawan. Sakit je kinya macam awak. Nak tentu yo tengah tunggi bakar rajolo dari pagi. Sampai malam bakar rajo ndak lapeh bakar rajo ha papiti ras ketek inyusan ang seso nanawa papiti tunga tunggi dari pagi dikicetnya lah sanang si dipiti si mira bala ko cek kami jam piti kancang nak nampaknya karajo ni gua ndak di pasaman ndak di lawang pola karajo ni gua kicetnya sanang si dipiti minjam bare ka dan petek ko mambayin ndak je doh. Wala, lama siang nak petek. Aduh. Ndak iyo ko dah petek. Sasak ngok. Dari ketek marasai le urang kawan tak ba aja pandangan ni. Siria, iriati dan kikan naik busu hati boleh. Asam pitana. Ndak iyo tu dah. Sirah ante. Minta kami kopi dua je petek.